Masimbethelele izandla bethu. Enkosi Mamkwathi. Sekuchazwa nento zozalana. Akusamanyelanga nale. Omnye ulahla neefoni. Hayi, laa nto ibigqityothetho bethuna ngoba xa kukhala le fowuni ingathi ilahlwe nasemgqomeni ukwenzela uba abanye baphume benogwebu eshawarini kukhala ifowuni. Enkosi kakhulu madam. Masifumane ke ngoku uBrother Petros Major athethe nathi. Madoda yamkelani nalo baba, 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 madoda yamkelani nalo baba, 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 yamkelani nalo baba. Sizawucela ke nto zakuthi uba njengoba beqhuba ezinye asingekwazi ubana uthethe wonke umntu kasekuthetha, kodwa sizawucela uba bakwazi ubhala, babhale ezo zibhilivana naloo mibuzo banayo noba ubhala ngegama ukwenzela uba zize apha ngaphambili, ze ke ngoku bakwazi ukuthi iipanelists zethu zikwazi uyiphendula loo mbizo xa sesifikele kwelo xesha. Okanye kaloku nje bazawuthi nje hlasu, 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 but ningabe niqalisa kwangoku seninayo imibuzo kwaba sebethethile. Nam ke mandibulise kuPresident umfundisi uShabalala nesigqeba bonke abefundisi. Andikwazi ke ungabuyise bavangeli kuba ubrother kamama wam nankuya umvangeli uNontsele ngumalume, anayo ke inye ndizalwa nguMampinga, ntombi yakwaNontsele, engudade bomvangeli uNontsele. Umvangeli nguye bakutyanganye ke for namhlanje nomaqethuka bakuyama kumalume kubantu esidityanisweyo oba sibe sisigqeba. Undincedile ke umadam apha phambi kwam uMamqwathi, oko ndimbinambinana nale 5 minutes uba iyakwenza kanjani. Uthe ndikagqithe ngathi undincedile. Abantu abakhe baya pha eBhayi uneseki elapha ngakwandokwenza, ungekafiki phaya esikolweni saseNtshoni, xa ugqitha kule venkile kuthiwa kwavusa umzi ujonge eNtshoni, kukwisekile enkulu inendlela enyukayo eyaStruandale, ibe nendlela ehlayo eya kwaZakhele Day Hospital apha ekoneni kube kwicawe yaseAfrika, iphinde ibe nendlela ehlayo eyezantsi eNtshoni. Andombiza lo mntu wayenomgidi ungaselwa ayisuka. Amagosa endlela awuva uba ebuza ezi moto zingaka kodwa ayiziphaka ubani. Achopha kude. Imoto nganye ephuma phaa xa isiza apha esekulini ifika amagosa endlela elapha akhupha ibhenzalayiza umntu athi nethathi akhonjwe emgqomeni kuthiwe siyokutsalisa igazi unxilile. Uyakhupha lo phaa akazi uba bayaphela uba iindwendwe zakhe apha esekulini. Ubumnandi bale mini uDr Tebelele ngoba ekhupha ndichopha apha esekulini ngoba noma mqwathi ngoba elizoba mna ndisesekulini apha ngakandokwenza ndihleli nebrinzalayiza kuba ndiyayazi oba xa uphuma kulaa seshini kaDr Tebelele unikwe iskill so uyenza le nto ekucaba kudala uyibhuda. Ngoku xa uphuma apha ubufike kaloku funeka siyi-understand uba ayingawo wonke amadodana namakhosikazi abanye banamama apho bakhona abamama. Ngoku nxa efika wona abantu ababhinqileyo doka umcimbi wenu kwelaa nto ungena kodwa banemini yabo ibe ngathi ke kuthiwa ke imini yabo yegranti iirobhothi zivalile kukho laa peyi yabo ke ibakho qho ngenyanga. Ngoku ufike kanti imini yepeyi athi ke andikwazi ukuqoma ndiyatshisela kuba ndigqiba kuthiwa amaqhinga ndiredi. Ubufike exovula ubona uba ashiye loo ntlama noba ikahlangani kuba uDr Tebelele nomamqwathi bandicholisile. Namhlanje ndizawuyeka laa nto yam yoba xa ndiphume ebaleni ndingene ekrisini ndihlale iawari nehafu ndiphume ngedada. Umbona uBatman uphakathi umkhokela umdlalo bangaphambi kwakhe ubona kanje nje akabethanga nebhola enye. Ngoku uTebelele undixhobisile. Fika ube ngafowuna you've reached the voice uqonde uqonde manditshintshe ndiyokhangela omnye. I'm not available. Xa ufika available ufike seningelishwa yinkamnkam. Uphuma kwakho ke ngoku ingxaki yinto yobana yonke laa practice sowenzile ushota ngoku ngokukhwela esteyijini uphuhlisa into obuyifundiswa ngumdumane uyawurhuqa intokazi engeyo yakho kuba awunawulala ungadilivarishanga umthwalo awulali etrakini. Kufuneke ngoku ubambe noba ngumrhamente kule convention udinga ubamba ndikhophesekile ndihamba mna namapolisa ephondo. Ubrigadier Khonza waka-FCS ulindele mna xa ndibrigadier ndicela sowubamba umvangeli okanye umfundisi okanye sowubamba umzalwane wam umhlobo wam omkhulu ungwethu ngoba uyixuthile. Nakwi-defense kaNgwembi week kuba uthi ndiphuma enkomfeni ndiyatshiseka and I have to deliver. UDr Tebelele uthe xa ndifundisa wathi ukhathi ke ncethetho kumhlobo wam athi niyatyhuluba kanti inkwenkwe nengqondo uHansi Cronje wathi xa ezayibetha wayengayibetha angazuyithanda kodwa wathi xa ibetha ahlabe ngedolo inyuke athi uPeter Bhacela ziimpondo zenkolo bethu 6. Now ingxaki yethu ke sawufumana imfundiso ningandithesti. Because loo nto nizazifundiswa apha ningandithesti. Ngoba mna eyoba wena unikwe iskill sokwenza le nto, waphuma apha unomdla wayoyenza, wafika unkosikazi engekho emuthini. Ngoba ndingena apha dok, xa ndidlule kuloo ndawo ithi Goda Mouth, kufowuna intombi ena-33 years e-Elliotdale eXhorha, iripota ukudlwengulwa ngumyeni. Ithi andifuni, but ufika umyeni ubone uba ngoku ndisapheka setshayinta, sokubengathuba uredi uyatshayinta. Irayithi utshayinta kuba kuthiwa uthi mayingawi kodwa mayifukele kwindawo erayithi. Into yam ke ndizoyithetha kuni. Okwesibini, silawulwa yimithetho. Mandivele ku-Protection from Harassment Act of 2011, Act 17 2011. Ixhaphakile ecaweni, qathela ecaweni indoda nomanyana ezeleyo, umshumayelo ozeleyo mawitsile umthika nawunxiba nomvangeli umaqethuka. Kwake kwathiwa abantu ithika phaa, uthi umaqethuka ukuyashumana caba zimcaphukisile, shumana wathi yena wabambile apha le ntendele, wathi walinyusa, wathi waphakanyisa lo hlobo, kanti ubetha ezi ziphiwa yena. Phaya ezicaweni zinto sozivezenje ungayenza into soloko ninevesi zoncwazi abashumane namadodana namntwana banevesi zoncwazi nevesi zocela ubonelelo. Athathi uba wena kanti ungandipha noko lowo ulivula icango ngoba iyaxoka iyabawa ibawa ngebhayibhile nangekulu. Lo mntu omjonge ngemehlo ukhona bendibhalele ngelishwa wafota lo mntwana wandithumelela wathi uyabona lo tata into mna ke ewe athi khandimvuse yakudumisa uhlobo bendijonge ngalo. I will say it once ecaweni yazi ke mtshele ukuba noba bondibiza kondifihla undibonisa iphanele ufundise esibingelelweni uthi undijonge kakubi lo tata and undivise kabuhlungu khandimvuse yakudumisa. Naku-Protection from Harassment Act of 2011 unalo ilungelo loba aye enkundleni ayokumvulela ityala le-harassment, especially u-sexual harassment. Now i-defense ithi bendimjonge nje ndimfanisa nomrhamente waseseketheni yam, but i-Protection from Harassment Act ithi sidilishana nendlela afilishe ngayo kule nto ubuyenza. Okwesibini okuxhaphaka ecaweni, xa sifolile siza kutya usuva umfundisi encoma lo mrhamente uba mamqwathi andizekise ngaloo bhenelo laba ngaphambili ngoku ungazuqhubeka milele kakuhle kodwa mqwathi. Umamqwathi unelungelo loyovula ityala le-sexual harassment because indlela omzobe ngayo umkhulule enxibile. Now xa usithi phaya bendimncoma ndiyenza in good faith, ithi inkundla indlela filishe ngayo yenza okokuba sikubeke ityala. So bendicela uba sikhona ke for uba sizasithetha ezi zinto ukubheka phaa. Okokugqibela emandidlule kokokuba bendifuna into yobana ndiveze uba singayikampi enye sivala kakhulu ke nomdumana, kodwa ndilungisela uba xa ekumpompile waphuma apha uqonda utsho umamqwadi yidepression le ibangela uba nxa usemncinci usemtsha dok ke ndithethe ukholelwa oba ngaba ukondakta uthi. Ekwayareni ma. Nithi cwaka laphinda ithatha. Nitsho betha amavatsile. But when you become noko u-descender, kwenqama aeroplane, uthe we are now beginning our descent. Itshintshe umgqumo ihle. Uba bengu-37,000 feet above sea level ihle. Now, xa ngoku sithwa ivoice ayiphumi. Now zizinto ke ezo ezenza kube buhlungu xa uphuma ngoku aba mhlawumbe i-psychologist iza kunceda to unlock phaa kulaa ndawo ikwenza ungakwazi ukwa. Because sometimes you have to ask yourself, uba bendingenamoto, uba bendingenamali, Mr. Gidiki, ngendinayo umntu. Because abanye benu bancedwa imoto nemali. Uba ungasusa imoto, ususa imali, akhomba nalo unyamezela ubusuku bonke. Uyayazi uba kusasa iyabhobha ikheshi, otherwise akho nto ayizilela. But ke ngoku ndize ukuthi mna nawugqiba ukufundiswa, ze niyazi uba mna ndihamba noBrigadier Khonza, provincial head yakwa-FCS, esijonge ukubamba umntu ozicuthelayo. I think ke for now, enye yezinto ke ndizayigada u-child maintenance. Ngoba ndihlela apha nje, ndiyanxulumana neeofisi ezithile, ngoba kukho abantu esibakrokrelayo abakhoyo apha abafunwa yinkundla for ungondli abantwana. Yi-responsibility yam. Eyesithathu endijongileyo elapha yi-vetting of ii-leaders zecawa. Ayimbi into yoba sixoxe ngabefundisi abalala amarhamente. Kwiikhoti ikhona iZwelitsha, eCofimvaba, eBhizana, hayi eBhayi eKwamani, phi, zonke zinabefundisi abathe xa umrhamente egula siyehlalweni sasefolosi ezinto zinethawuti nomosha. Because leyo sesakeni leyo ithi hayi hayi ndiyaqwase xa zizamosha ayinjeko leyo le phakoko nokuthongo sawuyehlalweni ifuna isilalo ngoba i-sex is in demand. Yiphawule Dr. Tebele laa bulb phaa inida abantu bobala how many meters ke kufika phaya, kodwa unothatha intombazana uthi mayime phaya inxiba iplumasi, ifunga umampinga umama elele emangcwabeni, inxiba iplumasi intombazana ihlale phaya ibambelele kwezaa ntsika. Akho nastablet esisifunayo. Amadoda angaphila lingapheli manyana because inkasikhaya. But ke kwelam ndithi ayicuthwa ungayinikwanga. Lastly ke ndizothi apha njengoba ndizawuhlala phaa, not all men are trash. Ndize kule convention mna ndizocela abakurayithi obana basincedise to transform ilizwe. Ndikhulele ezilalini apho izitya zazingafaselwa singeni, ngoba isitya esikhulu thina sasini sisitya senemele. Igama lika-Enamel dibana nalo ngoku, sitya senemele esilihlaza. Umama wayesinxele ulahla amanzi, umbona abuye phethe icethe. Uthi ndithe mama kutheni kuphela amacethe, kanti xa ndilahla amanzi ezitya mkakicethe. So asikwazi ukulahla la madoda siwalahle necethe. Okona kubalulekileyo isithoba amanzi amdaka, sinqakule icethe libuyele endlini. So la madoda asenosibuyisela sibuye necethe, sewusithi yinkunkuma. So I want them when they engage, bayazi uba kwimibuzo abanayo nakwi-comments bakhangela indlela yecawa to transform the world, so that singabi nayo into yoba kubekho umntwana today ongenamehlo. Ngenxa yendoda. Singabi nayo umntwana today ongaphantsi komhlaba ngenxa yendoda. But I trust that laa nxibe bomvu nalaa neeqhole ezimhlophe neehempe ezimnyama can help us. So asizanga apha noDr Tebelele sizoqaleka isicala, but we are here so that sibe nabantu esawugoduka nabo, sithi aba bazawusinceda, lithi ilizwe selitshabalala kubekho abantu abasindileyo. Masibulele baba Major. Sendibona uba bekuthiwa yi-by-election le iqhutywa apha. Hayi, ngathi iwadi kuzayiwina. Mhlawumbi ngabantu bithandazelwa apha kumfundisi yale veki zayo. Mhlawumbi uba bebekuthiwa bakhe bagqithe apha, batsho le nto basiphethele yona, bacinga uba bazayenza. Mhlawumbi bekawulunga izinto, mhlawumbi bela through the eye of the needle bekuthethwa ngayo apha nguDr Tebelele, agqithe apha esidlangalaleni utsho. Ndizama ubulela ke baba. Sizawufumana ke ngoku umfundisi uQuluba angene ngeyakhe i-English. Niyazivile mos ezi English? Kunjalo nje omnye utshwe ekolweni, omnye utshwe ezimbanjeni, omnye ubetha ngaphakathi edolweni, kodwa ndiyeva nje ubana bahamba nani ngomgca. Kunjalo nje ke ngoku ingathi niyaziwa nokwaziwa, because ndifumane ndiva nibizwa nangamagama, nibizwa nangamagama. Ngase kuthi kanti ke ningaba bazawukuya ngala maxesha azawukuya xa kuchithwa amanzi. Mfundisi wam. Umoya uyavuvuma.